Sellel nädalal me pöörame erilist tähelepanu esmastele elustamisvõtetele. Selleks, et iga inimene, kes märkab abivajajat, suudaks seda abi ka anda. Selline aktsioon nagu Sinu käed päästavad elu on Eestis juba aastast 2013 ja see aasta Tallinna kiirabi koostöös Terviseameti ja Tallinna Tervise Kõrgkooliga viib 16. ja 17. oktoober aktsiooni läbi 20. paigas üle Tallinna. Ja me oleme suunanud oma jõud põhiliselt kaubanduskeskused, nagu kus me täna oleme, et eesmärk on jõuda inimesele tänavalt. Talle meelde tuletada, talle sisendada julgust seda tegevust läbi viia, ehk meie kõrval olevat inimest aidata, kellel on juhtunud mingi probleem. Me keskendume just sellele olukorrale, kus äksurm on tabanud inimest ootamatult, on see kaubanduskeskuses tänaval, et siis mööda mineja oskaks sellises olukorras midagi teha enne, kui kohale jõuab kiirabi. Number 1, lähme tema juurde, proovime kontakti saada. Kui me temaga kontakti ei saa, number 2, kontrollime hingamist. Väga lihtsalt õpetame, kuidas seda teha. Ei hinga, number 3, võtame telefoni, helistame 112, paneme valju hääldi peale telefoni kõrvale. 112 hakkab sind juhendama edasi, kuidas toimetada. Siin aktsiooni käigus nüüd me mannekinide peal ka näitame ära täpselt selle südamemassaasi tegemise, ehk kuhu käed asetada, kui sügavalt seda teha ja mis see kiirus võiks olla. Ja inimesed saavad siin käed külge panna. Me propageerime seda, et tule aita, pane käed külge, ära karda, et me ei saa midagi hullemaks teha. Hullemaks saame teha sellega, kui me ei lähe ja ei aita. Et kõige suurem viga on see, kui me ei aita. Midagi hullemaks teha ei saa. See on äärmiselt oluline, et abi kohe antakse, kuna esimesed minutid on need, mis mängivad väga olulist rolli, et 10-12% iga minutiga ellujäämis tõenäosus väheneb. Kõik, mis juhtub peale viiendat minutit, on juba kehva prognoosiga. Selleks, et esimesed minutid on äärmiselt oluline, et inimene abi hakkab andma. Näiteks Põhjamaades 80-90% juhtudel inimesed alustavad esmaste elustamisvõtetega enne kiirabi saabumist. Eestis paraku see jääb kuskil sellise 40% piiresse, et tegelikult ka meie huvi on seda valmisolekut ja julgust sekkuda tõsta. Ma arvan, et siin on mõlemad pooled, et siin on ühelt poolt hoolivus, kas me märkame üldse abivajajat ja tahame või julgeme minna vaatama, mis juhtus. Ja sellele siis järgneb juba teine pool, mis on oskused. Kas me oskame siis ka reaalselt abi anda? Et Eesti inimene pigem ei julge abi anda. Et teadmise pool ka loomulikult kannatab, aga meil on hea häirekeskus, kes juhendab, kuidas teha. Meil on vaja praegult inimesteni viia julgust ja siis ka oskust loomulikult seda läbi viia. Me loodame selle kahe päevaga jõuda 2000 inimeseni ja hetkel meie nii-öelda ennustus just kui sinna suunas liigub. Et 2000 inimest tänavalt peaks olema koolitatud nende kahe päevaga.